Nyang peureulée lôn nak peugah kon ban lapan, saboh nyang phon. Adoe meutuwah, dara barô pilehan agama adalah tanyoe ureuëng inong nyang punya ilmu agama. Han akan wujud ilmu agama bak tanyoe, han akan muphom tauhid, han akan muphom fiqah, han akan muphom tasawuf apabila tanyoe hantom pernah hadir bak majelis, adoe meutuwah. Apabila tanyoe hantom pernah hadir bak balée-balée beuet, apabila tanyoe hantom pernah hadir bak dayah dan bak pesantren, maka oleh karenanya, uroe nyoe tanyoe mantong geujok keuseumpatan muda lé Allah, dara teumantong mita teumpat untuk jak mita ileumé agama. Mudah-mudahan singoh tanyoe akan menjadi ureuëng inong, akan menjadi dara barô nyang sesuai dengan pilihan syariat. Ureuëng syik ulôn tuan banmandum nyang Allah peumulia. Maka mak meutuwah, teungku meutuwah, aduen lôn, adoe meutuwah, bék cuma aneuëk miet nyang taseupôt 24 jeuem tayue jak beuet. Bék cuma aneuëk miet nyang sabe talét untuk bak beuet. Tanyoe nyang tuha-tuha, tanyoe nyang muda-muda, nyang dara-dara pun, tanyoe harus beuna tajak bak beuet. Karena beuet nyoe adalah amanah Rasulullah, Teungku. Rasulullah masa udeb neupeugah, "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi," mitalah ileumé dari ayunan hingga liang lahat. Neumita ileumé lé Rasulullah bak tanyoe. Maka beuet jak mita ileumé nyoe mak wasiet Rasulullah, amanah Rasulullah. Maka cukup mulia ureuëng beuet. Maka cukup hebat ureuëng jak mita ileumé. Pakon? Karena ureuëng nyan teungoh geupeujak buet nyang geuamanah, nyang geuwasiet lé Rasulullah, Teungku. Sehingga na salah sidroe sahabat Nabi, Abu Sa'id Al-Khudri. Setiap trok ureuëng bak beliau jak mita ileumé, sabe neukheun lé Abu Sa'id tersebut. Peue teuma neukheun, "Marhaban bi wasiati Rasulillah." Selamat datang, wahai orang-orang yang menjalankan amanah dan wasiat Rasulullah. Ureuëng beuet, ureuëng seumeubeuet, nyoe adalah ureuëng nyang teungoh peubuet amanah ataupun wasiet Rasulullah. Maka, keuseumpatan dan watée neujok lé Allah keupada geutanyoe uroe nyoe, pergunakan untuk menimba ilmu agama, walau lam sigoe minggu sigoe, mak meutuwah. Lé Abu Rohani geutanyoe di blang blah déh, sering geusampaikan hadis Rasulullah. Hadis teuh, "Kun aliman au muta'alliman au sami'an wala takun rabi'an." Sering geupeugah hadis nyan lé Abu. Apakah watée peuphon kitab, ataukah watée trok jamé, ataukah watée na para alumni-alumni, sering lôn deungoe. "Kun aliman," jadilah kamu itu orang alim, ureuëng nyang seumeubeuet. Nyan hadis Rasulullah. Bila tanyoe han jeuet keu ureuëng seumeubeuet, au muta'alliman, cok kitab, buka kitab, ikeue gurée, simak kitab, jak beuet. Han ék taba kitab, han tatuoh simak kitab, au sami'an, beujeuet tanyoe keu ureuëng deungoe beuet. Wala takun rabi'an, bék jeuet tanyoe golongan keupeuet. Seumeubeuet han tem, jak beuet han tem, jak deungoe beuet han tem. Fatahlak, engkau itu akan binasa. Keutika tanyoe han rhoh lam ureuëng seumeubeuet, keutika tanyoe han rhoh lam ureuëng beuet, keutika tanyoe han rhoh lam ureuëng jak deungoe-deungoe beuet, tanyoe akan binasa, Teungku meutuwah. Bukan cuma binasa droe, gob pun akan ikut binasa deungon seubab tanyoe. Cuntoh, tanyoe sidroe lakoe, han tatem beuet, han tatem seumeubeuet, han tatem deungoe beuet, droe teubinasa, peurumoh dan aneuëk pun akan ikut binasa. Maka oleh karena nyan, mak meutuwah, teungku meutuwah, pergunakan watée dan keuseumpatan nyang neujok lé Allah untuk tajak bak beuet. Karena beuet nyoe juga saboh hak nyang meunyangkot deungon Allah. Teuingat ulôn tuan, dalam saboh tausiah neusampaikan oleh gurée geutanyoe Abi Zainuddin di Bayu, Abi Dai Bayu. Dalam saboh tausiah beliau na lôn ikuti, neusampaikan lé beliau, ayat nyang pertama kali neupeutreun lé Allah kon ayat peurintah seumayang, Teungku. Ayat nyang pertama kali neupeutreun lé Allah kon ayat peurintah puasa. Ayat nyang phon neupeutreun lé Allah keu Rasulullah kon ayat peudong masjid. Tapi ayat nyang menunjukkan peurintah mita ileumé agama, "Iqra," bacalah, ngon seubab tamubaca meurumpok ileumé, neupeugah lé Abi Dai. Nyang phon that adalah mita ileumé. Nyoe adalah tuntutan Allah. Maka jak beuet, jak mita ileumé, nyoe hak nyang meunyangkot deungon Allah Taala. Meunyoe hak Allah mak meutuwah, teungku meutuwah tatem tunaikan, hak tanyoe bandum geuseuleusaikan oleh Allah. Lam kitab An-Nawadir geuceurita mak, na sidroe ulama beunama Hamid Al-Lufaf. Bak saboh uroe Jumat teungku meutuwah beuliau gadôh keulidée geuh. Bak uroe Jumat nyan pula tho ié lam keubon kurma. Bak uroe Jumat nyan pula hana teupông keu peurumoh untuk peugét ruti. Sehingga geumeupikiran Hamid Al-Lufaf, "Meunyoe lôn jak Jumat, hana soe seutôt keulidée, hana soe pasoe ié lam keubon kurma, hana soe mita teupông keu ureueng inong lôn." Dudoe geupike, Jumat hak Allah, nyang lhée macam nyan hak pribadi. Sôk bajée beudôh beurangkat salat Jumat u masjid. Geuwoe Hamid Al-Lufaf di masjid teungku meutuwah. Keulidée ka na lam weue, ié lam keubon kurma ka peunoh, dan teupông keu peurumoh, bahkan ruti ka masak bak dapu. Geutanyong bak ureueng inong lé Hamid Al-Lufaf, "Hai mak, soe seutôt keulidée tanyoe ka iwoe?" "Hana, Bu. Bunoe teungoh lôn di dalam, lôn bak dapu, su krak-kruk bak pintoe, lôn plueng, lôn buka pintoe bagah-bagah. Bang lôn eu keulidée plueng teuga that ilét lé rimong. Alhamdulillah. Teuma ié lam keubon kurma nyan soe peuék? Peue na tapeuék gata?" "Hana cit, Abu. Leupah Abu seumayang Jumat bunoe na ureueng sampéng keubon tanyoe. Ipeuék ié lam keubon droe, tuwoe itôb teungeut ico rangkang meunyoe basa tanyoe uroe nyoe. Peunoh lam keubon jih ié lé lam keubon tanyoe. Alhamdulillah. Teuma nyoe ruti pane teupông. Leupah Abu jak bunoe na ureueng jak intat." Kalon saboh hak Allah geutunaikan salat Jumat, lhée boh hak beuliau geuintat lé Allah. Miseue hana geujak masjid, gak seutôt keu keulidée, seupôt uroe kadang gohlom meuteumé teungku. Meunyoe hana geujak Jumat, gak pasoe ié lam keubon kurma, asa uroe gohlom teuntée peunoh. Kadang siipoh teulawat sampéng keubon nyan, meunyoe awai that tapeuék ié lam keubon tanyoe. Meunyoe hana geujak Jumat, gak bloe teupông, si hana pat bloe keudée itôb teungoh Jumat. Ngon geuseuleusaikan hak Allah saboh, hak beuliau geuintat. Meunan cit mak teungku meutuwah. Mita iéleumé nyoe hak Allah. Meunyoe uroe nyoe tanyoe tatem mita iéleumé, beurati ka tatunai hak Allah, insya Allah hak tanyoe pun akan geuintat lé Allah. Boh sawét hana payah taboh pupuk, insya Allah imuboh. Boh pineung hana payah talét tupée, akan geupeusiblah lé Allah untuk geupeuseulamat boh pineung tanyoe. Boh u juga meunan akan geupeuseulamat lé Allah. Keutika hak Allah tatem tunai, hak tanyoe pun akan geupeuseuleusoe oleh Allah. Mak meutuwah, teungku meutuwah. Keuseumpatan dan watée nyang geujok lé Allah coba pakai untuk mita iéleumé. Karena deungon iéleumé nyoe adalah menjadi alat untuk beramal. Kiban cara tanyoe tamamai meunyoe teukeudi tanyoe hana iéleumé? Hana alat bersama geutanyoe untuk beramal meunyoe teukeudi tanyoe hana iéleumé, mak. Alat amal adalah iéleumé. Cuman meunyoe hana iéleumé, amal tersebut mardud, geutulak lé Allah. Meunyoe hana tabeuet, meuseumayang han gét paih. Meunyoe hana tabeuet, baca Quran han jeulaih. Meunyoe hana tabeuet, mak, tôb aurat hana gét béreh. Kalon ureuëng uroe nyoe dum teuhah aurat. Geutôb aurat tok watée geuseumayang, lheueh seumayang lagée biasa. Tanyoe nyang agam juga meunan, lam seumayang sagai paih aurat, i luwa seumayang tasut bajée keudroe teuh. Padahai badan ureuëng agam ikeue ureuëng inong kon mahram adalah aurat. Itanyoe ureuëng inong lam seumayang nyang jeuet deuh muka ngon jaroe, i luwa seumayang wajéb tôb mandum, ateueh peundapat keudua jeuet deuh lagée lam seumayang muka ngon jaroe. Uroe nyoe dit na ureuëng inong nyang peuleumah aurat. Itanyoe uroe nyoe tapike tôb ulée sagai wajéb, padahai gaki juga wajéb tôb. Kiban cara tatôb aki teungku, sôk kawoe aki atawa bajée beupanyang, kareuna aki nyan aurat. Alah teungku, aki lôn meucabok, soe galak, bukan bicara galak, adak meupri pih han ék teuh. Tapi nyan aurat wajéb tôb. Han ék tasôk kawoe aki teungku, seuuem sôk ipeuteubaco. Pokok jih aki nyan aurat wajéb tôb. Neukalon uroe nyoe lam gampông dit na ureuëng nyang tôb aurat, theb jai nyang buka aurat. Theb jai. Itamong mugeng kot ragang kot. trok peureuté pasangan, peue nan, pasukan baju daster. Jilbab tan, bajée beukah geutik lom, ét teuôt bajée. Malang raga-raga eungkôt gob gara-gara tanyoe. Lah pih hana geupéh teuh lé ureuëng meukat eungkôt. Aurat nyan, pakon hana geutôb? Karena hana muphom, karena hana iéleumé. Na isôk pakaian teungku dari ulée sampai gaki, tapi ipeuleumah beuntuk, nyan juga salah. Aci jak pesta uroe nyoe kalon peureuté ureuëng sôk bajée bak pesta. Karena tanyoe beda bajée, jak nujoh beda bajée, jak bak dakwah beda bajée, jak bak beuet beda bajée, jak bak pesta laén lom bajée. Kalon aneuëk dara-dara uroe nyoe. Kon nyang dara, nyang ka tuha pih teuma neucit. Model sôk bajée peue nan ikheun meuceukiek bak teuôt, meuceukiek bak keuieng, peue ikheun. Putri duyung. Watée jak meuleupah han. Jilbab palek bak takue. Dada leumah. Beuntuk dada leumah. Padahai lam agama, lam syariat geutanyoe geuyue hamparkan jilbab di ateueh dada supaya nak teutôb beuntuk. Sayang teuh teungku tatôb dada, pakon na taboh payet, inoe payet yum 200. Bék boh. Karena nyoe wajéb tôb, bék boh. Model peukek jilbab pih palét bak takue, peue boh nan sakaratul maut. Dek tapakat pajoh bu, hai tapajoh bu. Ha, ék ka troe, kon droe han jihah meuceukat takue. Mak meutuwah, teungku meutuwah, han muphom mata nyan meunyoe hana tabeuet. Ladôm ureuëng ka geubeuet, ka muphom, tapi han geupeulaku, pakon? Gohlom meurasai. Ata nyang geumuphom nyan gohlom dirasa lé jiwa. Karena tanyoe le iéleumé kadang ka tamuphom, tapi hana irasa lé jiwa, harôh tapeubuet. Maka keutika ka tabeuet ka na iéleumé, iéleumé nyoe beuramal, karena jih alat untuk amal-amalkan. Keutika na iéleumé teungku meutuwah hana taamalkan, nyan iéleumé nyang nyalaknat geutanyoe. Abu Rohani geutanyoe blang blah deh sering neupeugah. Keutika tanyoe ka na iéleumé, dituntut lé iéleumé dua peukara. Nyang peurtama, amalkan, nyang keudua, sampaikan iéleumé nyan bak ureuëng laén, peugah bak gob. Na iéleumé han taamai, na iéleumé han tatem peugah keu gob, ituntut, yaitu dilaknat tanyoe oleh iéleumé teursebut. Nyan tuntutan iéleumé. Na iéleumé han tatem amal, pakon? Karena gohlom irasa na. Hana meurasai na iéleumé sehingga harôh taamai. Padahai iéleumé ka na. Theb le uroe nyoe ureuëng, teumasok lagée peugah saat nyoe, masalah cara tom aurat, ka tabeuet, ka tamuphom, sibak phon kitab bab seumayang geupeugah. Ka muphom, tapi han item peulaku. Meunan cit lé geutanyoe ya agam, bab jamaah, seb gét muphom. Tapi han tatem seumayang jamaah. Iéleumé na, amai han tem. Maka tanyoe akan dilaknat oleh ilmu tersebut. Akan dilaknat. Sehingga meunyoe tapeugah keu iéleumé bab jamaah, teungku meutuwah, luar biasa teuntang jamaah nyan. Sehingga ulama-ulama salaf nyoe takalon lam kitab, teumasok lam kitab I'anah jilid 2 bak phon kitab ju. Ulama-ulama salaf meunyoe teukeudi tinggai seumayang jamaah, mereka menganggap itu musibah. Sehingga sidroe ulama salaf neuteubiet neujak u keubon kurma na. Watée neuwoe ka lheueh seumayang jamaah asa, neubaca lé ureuëng nyan, "Inna lillah, fatatni jamaah." Inna lillah, ungkapan tersebut biasa bak ureuëng-ureuëng meuninggai tadeungoe ureuëng kheun. Berarti geuanggap tinggai jamaah nyan saboh musibah. Sehingga keubon kurma nyang jeuet keu tinggai jamaah gobnyan geujok keu ureuëng gasien keudeh. Uroe nyoe dit na ureuëng bak tanyoe nyang na jok keubon sawét keu gob gara-gara tinggai jamaah. Kon meujamaah tinggai, seuseumayang tinggai, hana cit geujok. Dit na le ureuëng gara-gara meukat bak keudè, buka keulontong, buka bengkel, tinggai jamaah. Bahkan kon meujamaah, seumayang tinggai. Padum droe ureuëng nyang na seudeukah bengkel nyan keu gob? Gohlom. Geutanyoe hana payah trok tingkat meuseudeukah, tapi tausahakan seumayang beuna dan adak meu-ék seumayang nyoe beumeujamaah. Karena berbicara bab jamaah luar biasa. Sehingga neukheun oleh ulama salaf, "Ma fatat ahadan salatul jamaah illa bidzambin asabahu." Han tinggai jamaah sidroe-droe ureuëng meunyoe kon karena dosa yang menimpa akan dirinya. Penyebab tanyoe tinggai seumayang jamaah, teungku meutuwah, karena tuboh tanyoe mantong dosa. Nyoe payah tapet mata, payah tahayati, payah tareunungkan. Ya Allah, peue seubab tuboh nyoe, ya Allah, han item beudôh sagai untuk jak jamaah. Seumayang item, ya Allah, tapi beurjamaah han item sagai. Peue salah, peue desya, ya Allah? Peue na desya bak tuboh nyoe? Peue salah tuboh nyoe, ya Allah? Nyoe payah tapeugah bak Allah, Teungku meutuah. Sehingga meunyoe takalon di dalam kitab Majalisus Saniyah, na saboh hadis Rasulullah nyang meunyangkot deungon jamaah. Peue treuk neupeugah lé Rasulullah, "La tusallimu ala ummati Yahudi." Bék sagai-sagai tabi saleuem keu umat lôn nyang Yahudi, neupeugah lé Rasulullah. Para sahabat teukeujot, teunyata umat Rasulullah na nyang Yahudi. Padahai nyang tateupeue Yahudi nyan kafé. Sahabat neutanyong bak Rasulullah, "Ya Rasul, man hum? Soe ureuëng nyan? Soe Yahudi daripada umat droen, ya Rasulullah?" Rasulullah neujaweueb, "Man sami'al adzan wa lam yahdir jamaah." Ureuëng-ureuëng nyang deuh deungoe azan watée azan, tapi han ijak untuk seumayang jamaah, Yahudi, neupeugah lé Rasulullah. Kon dalam artian neuneuk peugah ureuëng hana seumayang jamaah kafé, kon. Tapi begitulah keuhinaan terhadap geutanyoe nyang muphom bab jamaah, tapi han tatem untuk melaksanakan salat jamaah. Teumasuk peukara nyang brat adalah peubeudôh tuboh untuk ba tuboh nyoe bak seumbahyang. Teumasuk nyan peukara nyang brat. Leubeh-leubeh tuboh nyoe adalah lheueh teungeut malam, ipeubeudôh bak teumpat éh, keubah teumpat éh untuk jak seumbahyang jamaah suboh, brat. Bahkan ureuëng nyang seumayang jamaah suboh dan jamaah isya, nyoe juga luar biasa. "Lau ta'lamu ummati," neupeugah lé Rasulullah, "andaikan umat lôn iteupeue, ma fi subhi wal atamah, kiban keulebihan nyang teudapat bak jamaah suboh dan bak jamaah isya, la atauhuma walau habwan, sungguh akan ijak bandua boh jamaah nyan walau meurangkak." Hana honda, ijak ngon itangen. Hana itangen, ngon tapak. Hanjeuet ijak ngon tapak, jieu, beujieu. Andaikan iteupeue lé umat lôn, kiban keulebihan jamaah isya, kiban keulebihan jamaah suboh. Maka masjid ka na lam gampông, peuudeb jamaah. Hai han ék Teungku ban sigoe minggu pingsan teuh. Tatôi imum rawatib, uroe Senin soe, uroe Salasa soe, Rabu, Haméh, Jumat, Sabtu, Minggu, tatôi jadwal. Meunyoe lôn ban sigoe minggu Teungku han ék u karat, kadang tilat, kadang awai. Tatôi jadwal, supaya jamaah nyoe teudong, Teungku meutuah. Luar biasa. Sehingga neuceurita pula di dalam bab jamaah, Ubaidillah bin Umar Al-Qawariri. Beuliau bak saboh malam tinggai jamaah isya mak, gara-gara trok jamé u rumoh geuh. Maka nyoe adab meujamé, bék jak bak rumoh gob watée seumayang. Nan deungoe. Bék jak bak rumoh gob jak meujamé watée seumayang. Peue sabab? Kadang po rumoh nyang tanyoe jak nyan ureuëng peudong jamaah, takot ngon gara-gara tanyoe tinggai jamaah gobnyan. Sehingga leupah iwoe jamé oleh Ubaidillah neuteubiet nak seutôt masjid, pat masjid na seumayang jamaah isya. Teunyata bandum masjid ka abéh meugunci, ka lheueh seumayang jamaah. Neuwoe Ubaidillah u rumoh dalam keuadaan gundah dan geulisah. Bak watée nyan neukheun bak droeneuh, lam até droeneuh, Rasulullah padahai neupeugah seumayang jamaah nyoe tinggi jih adalah 27 deurajat keutimbang seumayang munfarid sidroe teuh. Sehingga Ubaidillah bak malam nyan neuseumayang jamaah, neuseumayang isya malam nyan 27 goe saleuem. Lheueh seumayang isya 27 goe saleuem oleh Ubaidillah neuéh. Dalam neuéh nyan Teungku neumeulimpo Ubaidillah. Seakan-akan beliau teungoh meumacu guda dalam kawanan ureuëng pacu guda. Neubalap guda oleh Ubaidillah deungon balap nyang cukup teuga. Guda ikeue pun beureutoh ibalap. Hék geulet rambongan ikeue han meurumpok. Salah sidroe ureuëng ikeue ikalon u likot, itanyong bak Ubaidillah, "Ubaidillah, pakon teuga that tabalap guda, peue talét kamoe nyoe?" Neujaweueb oleh Ubaidillah, "Beutôi, lôn lét ureuëng droeneuh. Tapi hék lôn lét han meurumpok." Geujaweueb lé ureuëng ikeue nyan, "Wahai Ubaidillah, hana peue talét kamoe teutab han meurumpok." "Pakon?" geutanyong lé Ubaidillah, "Pakon han meurumpok?" Geujaweueb lé ureuëng nyang ikeue nyan, "Ubaidillah, kamoe meuseumayang jamaah isya beuklam, seudangkan gata taseumayang sidroe. Maka hana peue tapeusabe puk tanyoe nyang hana jamaah ngon ureuëng-ureuëng nyang na seumayang jamaah. Carông jeuet carông tanyoe, hebat kheun kitab jeuet hebat tanyoe. Tapi bila han ék taseumayang jamaah ngon ureuëng nyang han jeuet kitab tapi item seumayang jamaah, muphom bab jamaah, leubeh hayeue ureuëng nyan keutimbang geutanyoe teungku meutuwah. Maka, ilmu nyang kana sajan geutanyoe, itulah alat untuk beramal, amalkan. Supaya keupeue, singoh tawoe bak Allah na tapuwoe amal. Na amai teuh singoh tawoe bak Allah. "Man dakhala qabra bila zadin, faka'annama rakibal bahra bila safinah." Ureuëng tamong kubu neupeugah lé Abu Bakar hana iba zad, hana iba beukal, hana iba amai nyang imamai donya. Maka seolah-olah ia masuk laut tanpa membawa perahu ataupun kapal. Peue nyang teujadi, fayaghriqu gharqan syadida, dia akan tenggelam yang bersangatan. Tatamong lam kubu mak. Tatamong lam kubu teungku meutuwah. Hana taba amai. Saban lagée tajak u laôt hana taba peurahô. Nyan bé raya laôt teungku talangu padum jeuem ék talangu, padum uroe ék talangu laôt nyan tanpa taba peurahô? Han ék. Hayeue that tukang langu 2 jeuem ilangu, lheueh nyan buhuk. Lheueh nyan akan tenggelam dalam ombak laut. Meunan cit tatamong kubu. Nyang hana meudum treb tanyoe lam kubu teungku meutuwah. Nyang hana meudum treb tanyoe mak lam kubu, pajan kiamat seb brat treb. Maka, meunyoe hana taba amal dan beukal, tanyoe pun akan tenggelam dalam azeub daripada malaikat Mungkar wa Nangkir. Lam kubu mak. Meunan leupah iwoe ureuëng lheueh seumiyueb bak kubu, trok dua droe malaikat. Nyang peurtama malaikat Mungkar dan nyang keudua malaikat Nangkir. Dua droe malaikat nyan bék na salah ulôn tuan, warna geuh itam leugam. Suara watée geujak bagaikan suara geumuruh, grung. Jangankan geupoh, ngon su nyan mantong ka seb teungku yo teuh. Mata geupeugah meuble-ble warna biru lagée kilat. Geujak suara grung, mata meuble-ble warna biru dan kulét geuh itam leugam. Tateukeudi lagée nyan beuntuk makhluk meurumpok bak tawoe siat teuk ho taplueng mak. Uroe nyoe jeuet taplueng, tahôi ureuëng ka bantu lom. Lam kubu bak sok tahôi. Maka meunyoe hana taba beukal dan amal abéh. Geutanyong lé malaikat nyan lam kubu putra geutanyong nam boh peurtanyaan lagée geupeugah, lagée nyang ka geupeurunoe-peurunoe dalam talqin. "Man rabbuka? Man nabiyuka? Ma dinuka? Ma kiblatuka? Ma imamuka? Man ikhwanuka?" Nyan nam boh peurtanyaan nyan mak meutuwah teungku meutuwah, jawabannya bak lhée boh iéleumé. Lhée boh iéleumé sebagai modal untuk menjawab lhée nam boh pertanyaan nyan. Pertama, iéleumé tauhid, nyang keudua iéleumé fiqah, nyang keutiga iéleumé tasawuf. Teuma meunoe teungku bacut. Geutanyong lam kubu, "Man rabbuka?" lé malaikat. Ilôn hantom kubeuet bahasa Arab, ék kuteupeue arti nyan? Singoh geutanyong lam kubu lé malaikat kon ngon bahasa Arab mak. Lam kitab I'anah geutuléh, "Wa yakunu bihasabi lughatih," pertanyaan malaikat tersebut dengan sekira-kira, yaitu logat ataupun bahasa si manyét. Tanyoe ureuëng Aceh, ngon bahasa Aceh geutanyong. Maka hana payah susah nak les peue nan nyan, bahasa Arab. Ka peurunoe lôn nyak bahasa Arab. Peue teuma peurunoe mak? "Man rabbuka" nyan peue arti? Hana payah. Bahasa Aceh geutanyong. Meuninggai awak Cina, bahasa Cina geutanyong. Meuninggai awak Inggréh ngon bahasa Inggréh. Meuninggai awak Jawa, bahasa Jawa. Ulôn. Meuninggai awak Gayo, bahasa Gayo. Saheuen Tuheunmu. Soe Tuhan keu ikah. "Wa yakunu bihasabi lughatih." Teuma malaikat jeuet geubasa nyan peue na geujak lé hana payah lé hari. Nyan nam boh peurtanyaan nyan. Barô jeuet tajok jawaban teungku meutuwah mak meutuwah aduen lôn. Bila uroe nyoe na tapahami lhée boh iéleumé. Lheueh pahami lhée boh iéleumé, amalkan, mampu tajaweueb. Meunyoe hana tapahami dan hana taamalkan, adak beugeuden-den ureuëng peutalkin bak kubu tujoh lapéh seureuban geujeuet, teutab tanyoe han bisa meunjawab. Kon meunan teungku lôn kutuléh jawaban kupeugah bak Teungku Imum kuyue sak lam gaphan geupriek nyan nyan lé malaikat teuk. Maka lhée boh iéleumé. Man rabbuka, soe Tuhan teuh? Man nabiyuka, soe nabi teuh? Pat jawaban Teungku? Lam tauhid. Lam tauhid. Karena lam tauhid geupeugah kiban Allah, geupeuturi bak geutanyoe soe Allah nyan, kiban sifeuet-sifeuet Allah geupeuturi lam tauhid. Lam tauhid pula geupeuturi yaitu sifeuet Rasulullah. Sifeuet Allah 20 nyang wajéb tameurunoe, 20 nyang mustahil, saboh nyang harôh, 41. Nyang wajéb bak Nabi peuet, nyang mustahil peuet, nyang harôh saboh sikureueng, tamah 41, 50, itikeuet 50 nyan. Itulah jawaban terhadap man rabbuka dan man nabiyuka. Sehingga dalam saboh video, bék na salah ulôn tuan, ketika di Paya Pasi, nyang menjadi pemateri tentang masalah nyan Abu Rohani geutanyoe di Blang Blah dih, tentang masalah man rabbuka nyan na neupeugah. Geutanyong lé malaikat, "Soe Tuhan teuh?" Meunyoe uroe nyoe udeb lam donya hana tameurunoe teuntang Tuhan, ék jeuet tajaweueb. Lagée ibarat geupeugah hana taturi keubeue, itanyong lé ureuëng na katuri keubeue, hana tatu'oh jaweueb. Maka oleh karenanya, pelajarilah tauhid. Meunan cit lom, toh kiblat, toh imum, toh agama, lam fiqah. Toh cara teuh, lam tasawuf. Maka mak meutuwah, teungku meutuwah, beuna beuet geutanyoe. Maka lagée neusampaikan lé Walid bunoe, ngon tabeuet nyan kheueh tanyoe adalah cara untuk tapeugét akhlak. Keutika akhlak geutanyoe ka gét ngon Allah, keutika akhlak geutanyoe ka gét ngon seusama manusia, bak watée nyan udeb geutanyoe barô teuarah. Keutika akhlak tanyoe ngon Allah hana béreh, keutika akhlak geutanyoe ngon manusia hana paih, maka bak watée nyan udeb geutanyoe mantong, yaitu meuambang, mantong rusak. Maka, melalui keuseumpatan dakwah nibak malam nyoe, ulôn tuan meungajak, walaupun na seubahagian ureuëng han ék deungoe kaiwoe kareuna hana lucu dan lagu, teutapi nyang lôn sampaikan adalah hak agama, yaitu lôn peugah iéleumé ubena keumampuan ulôn tuan. Wajéb mak lam udeb nyoe tanyoe mita iéleumé. Wajéb teungku meutuwah lam udeb nyoe tanyoe mita iéleumé. Aduen meutuwah, adoe meutuwah, wajéb lam udeb nyoe tanyoe mita iéleumé. Bila hana iéleumé, hana alat untuk beramal. Keutika hana alat untuk beramal, tentunya amal nyan han sah di hadapan Allah. Maka tanyoe singoh tawoe bak Allah akan tenggelam dalam adeueb malaikat. Ibarat ureuëng tamong laôt hana geuba jalo, hana geuba peurahô. Meunanlah ureuëng tamong kubu hana geuba amal, nyang amal nyan geuamalkan berdasarkan ilmu nyang geumiliki seumasa udeb lam donya. Ureuëng syik ulôn tuan banmandum nyang dimuliakan Allah. Dakwah geutanyoe malam nyoe, meunyoe keu judul bunoe, pertama dalam rangka memperingati tahun baru Islam. Nyang keudua dalam rangka perpisahan ureuëng KKN mahasiswa-mahasiswi. Nyang keutiga dalam rangka pembahagian hadiah. Keu masalah hadiah aneuëk geutanyoe ka lheueh lôn peugah bunoe seulapeh. Adapun tinggai teuk nyang gohlom lôn peugah, itulah dalam rangka, yaitu memperingati tahun baru Islam. Thon meugantoe mak, thon ka meuhijrah daripada 1443, uroe nyoe ka 1444. Bék cuma thon mantong nyang meugantoe teungku. Sikap geutanyoe, akhlak geutanyoe, cara geutanyoe pun beumeugantoe. Artinya daripada thon nyang awai hana gét, keupada thon nyoe beuleubeh gét. Teuma, itanyoe ureuëng Islam na kalender droe teuh. Nyoe peureulée tateupeue. Tanyoe ureuëng Islam na kalender Hijriah. Di mana kalender Hijriah nyan neuterapkan, neutetapkan oleh Amirul Mukminin, khalifah nyang keudua, yaitu Saidina Umar. Bak masa khalifah Saidina Umar mak meutuwah, bak watée nyan na teujadi keujanggalan bak surat. Keutika surat menyurat hana meutuléh thon, cuma meutuléh buleuen ngon tanggai sagai. Jadi dikomentar oleh orang yang mengomentari, meunyoe lagée nyoe meutuléh tanggai dan buleuen, miseue 15 Syakban, Syakban pajan? Peue Syakban ikeue nyoe tapeulaku, peue Syakban nyang ka lewat, kadang tilat trok surat. Jadi, karena komentar demi komentar nyan, dueklah keusepakatan para sahabat bak watée nyan untuk Islam nyoe beuna kalender, beuna thon. Dalam rapat tersebut na nyang mengajukan, tabileueng thon pertama watée lahé Rasulullah, Na nyang mengatakan tabileueng thon pertama watée Rasulullah na angkat jeuet keu rasul. Na nyang mengatakan tabileueng thon pertama adalah ketika wafeuet Rasulullah. Dan juga ada yang mengatakan, termasuk pendapat Saidina Ali, tabileueng phon bék bak lahé, bék bak jeuet keu rasul, bék bak wafeuet, tapi bak hijrah Nabi. Maka pendapat Saidina Ali lah nyang geucok oleh Saidina Umar, maka bak thon nyan adalah, bék na salah ulôn tuan, idong thon ke-17 daripada hijrah Rasulullah. Jadi geuteutapkan oleh Saidina Umar, kalender Hijriah adalah bak thon ke-17 setelah Rasulullah hijrah dan setelah pula Rasulullah ka neuwoe menghadap Allah. Maka uroe nyoe, mulai hijrah Nabi hingga uroe nyoe, dit na treb ka Teungku, itulah 1444 thon ka mak. Di dalam kalender Hijriah na buleuen Muharram hingga Dzulhijjah. Nyoe beujeuet deuh. Bék tanyoe tuwoe teuhadab buleuen droe, ka dua phai ata gob. Nyan buleuen geutanyoe nyan buleuen mulia, nama-nama buleuen nyang cukup mulia. Maka dak bila lahé aneuëk dalam buleuen Muharram, mak taboh ju nan aneuëk Muharram, hana masalah. Bék itanyoe uroe nyoe nyang jeuet tafai ata Masehi. Januari, Februari, Maret hingga Desember. Nyan meunyoe takalon bak internet, bak artikel-artikel ipeugah, putra, nama bulan yang ada dalam kalender Masehi, semua itu adalah nama dewa serta dewi-dewi daripada orang Yunani atau awak kafé nyan. Lagée contoh buleuen 6, buleuen Juni. Nyan Juni nyan adalah nama daripada istri dewa Jupiter. Awak Yunani, lahé aneuëk tanyoe buleuen 6, taboh ju Juni. Lahé aneuëk buleuen 1 meunyoe agam, Januar, inong Januari tapeutrok, ataupun Januariah. Lahé aneuëk buleuen 8, Agus, inong Agustina. Pakon han taboh lagée ata droe teuh? Lahé aneuëk buleuen 10, Oktober, panggilan si Ok. Hana gét. Maka tanyoe ureuëng Islam punya kalender droe, maka beumuphom nama-nama buleuen nyang terdapat dalam kalender Hijriah. Kemudian, dalam buleuen Muharram, mak, nyoe padum uroe ka Muharram? Kabeh? Kabeh? Nah. Dalam buleuen Muharram, tanggai 10 Muharram, yang disebut dengan Asyura. Nyan adalah uroe Asyura, uroe teristimewa, ataupun uroe yang sangat menjadi kenangan, ataupun yang sangat bersejarah dalam Islam. Dalam dunia nyoe mak, uroe nyang paleng bersejarah salah satu jih adalah uroe Asyura. Pakon sangat bersejarah Asyura, Teungku, 10 Muharram? Allah neupeugét donya nyang tanyoe duek nyoe, Teungku meutuwah, bak uroe Asyura. Dan Allah neupeukiamat, neupeureuloh donya nyoe pula bak uroe Asyura. Asyura pajan, wallahu a'lam. Teumasok treun ujeuen peurtama kali u donya. Teumasok malam nyoe na treun ujeuen. Nyoe berarti malam nyoe untuk uroe nyoe, berarti malam nyoe ilée. Meunyoe phon that pajan phon treun ujeuen? Uroe Asyura. Peurtama kali neupeutreun rahmat lé Allah lam donya, uroe Asyura. Le keujadian-keujadian Asyura, teumasok neuteurimong taubat Nabi Adam lé Allah bak uroe Asyura. Nyan bak teurimong taubat Nabi Adam uroe Asyura hinan na itamong ileumé tauhid beu. Artinya, nyang tateupeue tanyoe para nabi dan para rasul maksum, hana desya. Teuma pakon lé Nabi Adam geutaubat lagée-lagée na desya? Padahai nyang meudesya tanyoe manusia biasa. Maka meunurot tadeungoe neujelaskan oleh gurée-gurée geutanyoe, rupanya desya na dua. Nyang peurtama desya zati, nyang keudua desya suri. Desya zati bila tapeubuet salah meudesya langsong, lagée tanyoe uroe nyoe. Tameuzina langsong desya teuh. Taceumeucue langsong desya, nyan geuboh nan desya zati. Adapun para nabi dan para rasul geupeubuet buet salah seucara pandangan geutanyoe, han jeuet keu meudesya nyang desya zati, teutapi ureuëng nyan adalah desya suri. Kiban makna desya suri? Pada hakikat hana berdosa, cuman mereka menganggap dirinya berdosa, maka mereka bertaubat kepada Allah. Nabi Adam geutaubat geuteurimong bak uroe Asyura. Kemudian termasuk juga kejadian uroe Asyura, Nabi Allah Nuh treun daripada kapai nyang lheueh banjir cukup raya. uroe Asyura, watée treun dari kapai nyan, peungikot-peungikot ataupun jamaah umat Nabi Nuh ka deuk lapor bak Nabi Allah Nuh, "Wahai Nabi Allah Nuh, kamoe ka deuk hana meupeupajôh lé." Bak watée nyan geupeurintah lé Nabi Nuh untuk peusapat biji-bijian tujoh macam. Geuyue tagun, lheueh tagun biji-bijian tujoh macam nyan bagi teuk. Nyang geupeulaku lé ureuëng uroe nyoe adalah peusapat biji-bijian peugét bubur nyang dinamakan deungon bubur Asyura. Atau neupeugét bubur Asyura, mak? Ha, teuma meunyoe takalon lam kitab I'anah, tujoh macam biji-bijian. Teuma tanyoe uroe nyoe leubeh gét beutrok tujoh macam. Na dali, na sumber, na asal bubur Asyura tersebut. Kemudian termasuk kejadian bak uroe Asyura, puléh sakét Nabi Allah Ayub alaihissalam. Nabi Allah Ayub na sakét neujok lé Allah. Pajan puléh sakét nyan? Uroe Asyura. Cuman bak masalah sakét Nabi Allah Ayub nyoe beuhati-hati. Karena na tadeungoe-deungoe kisah ureuëng peugah, ureuëng ceuramah, geupeugah sakét Nabi Ayub brok banmandum tuboh, sehingga tinggai até ngon lidah, ipajoh asoe bandum lé ulat, akhirnya ulat nyan hana meupeupajôh lé. Ipajoh droe keudroe, akhirnya tinggai dua boh ulat. Saboh rhot u darat jeuet keu ubat unoe, saboh rhot lam ié jeuet keu ubat lintah. Meunan lam seujarah, bahkan na tabaca di dalam kitab. Teumasuk dalam kitab Durratun Nasihin. Teunyata watée tapupok ngon tauhid, al-a'radu bil basyariyah, peunyakét nyan han cocok iduek bak Nabi Ayub. Seuhingga lam tauhid al-a'radu bil basyariyah, para nabi dan rasul jeuet geumeusifeuet lagée sifeuet manusia biasa, tetapi dengan syarat tidak boleh membawaki kepada runtuh martabatnya yang mulia. Sehingga sekedar demam biasa boleh, sifeuet manusia biasa. Adapun peunyakét-peunyakét nyang jeuet keu rhot martabat, nyoe han jeuet na bak rasul. Sehingga meunyoe lam kitab tauhid takalon teumasuk peunyakét supak dan budok, nyoe han jeuet na bak para nabi dan para rasul. Maka tapeugah teuk perbandingan, peunyakét supak dan budok han jeuet na bak nabi dan rasul. Seudangkan peunyakét Nabi Allah Ayub leubeh parah dari supak dan budok. Leubeh aula keu han jeuet na. Maka lam kitab tauhid, bék na salah lôn tuan, kitab Tijan Darari, hinan na neucikot bahwasanya cerita Nabi Ayub tersebut adalah rekayasa Israiliyat, hanya saja sakét Nabi Ayub memang na, tapi sakét nyan geupeugah disinan antara kulét dan tuleueng, peunyakét nyan hana deuh u luwa. Pajan puléh sakét Nabi Allah Ayub nyang sakét nyan antara kulét dan tuleueng, itulah bak uroe Asyura. Peulom le that keujadian uroe Asyura. Ék nduek mantong mak, ai lé. Nan jak u glé teungoh. Hana. Ha, saboh teuk mantong tapeugah. Le keujadian uroe Asyura. Saboh teuk mantong. Keujadian uroe Asyura adalah geuangkat Nabi Idris u langét, bak teumpat nyang mulia. "Wa rafa'nahu makanan aliyya." Nyan dalam Quran geupeugah, "Kami angkatkan akan Idris makanan aliyya, pada tempat yang tinggi." Na nyang peugah langét nyang keupeuet, teumasuk keutika Rasulullah Isra Mi'raj. Langét nyang keuphon Rasulullah meurumpok Nabi Adam. Langét nyang keudua meurumpok Nabi Isa dan Nabi Yahya. Langét nyang keulhée meurumpok Nabi Yusuf. Langét nyang keupeuet meurumpok deungon Nabi Allah Idris alaihissalam. Hingga langét keutujôh meurumpok Nabi Allah Ibrahim, langét keunam Nabi Musa, langét nyang keulimong bék na salah Nabi Allah Harun alaihissalam. Nabi Allah Idris mak, nama asli beliau adalah Ukhnukh. Ukhnukh nama asli Nabi Idris. Teuma pakon geuhôi Idris, geupeugah di dalam kitab Majalisus Saniyah, karena beliau sangat banyak tadarus kitab Allah. Le that geubaca kitab Allah. Teuma awai kon Quran. Uroe nyoe kitab Allah Quran Nabi Muhammad. Teuma meunyoe awai kon Al-Quran, mungkin kitab-kitab suhuf nyang awai. Teuga that geubaca kitab Allah, maka geuboh nan lah nama beliau deungon nama Idris. Nabi Idris mak, hari-hari pekerjaannya menjahit, ceumeucop. Ha, maka ileumé ceumeucop nyan warisan Nabi Idris. Watée neucop pakaian jubah, seuleusai saboh jubah neujok ju keu ureuëng tanpa neulakée biaya, hana geucok péng. Kon lagèe awak uroe nyoe, meuhana tajok péng hai jok bajet. Sigoe cop jarom, mungken jarom jaroe, sigoe cop jarom, sigoe tasbeh. Teuma saboh bajèe nyan padum goe cop? Bileueng ju padum goe tasbeh. Subhanallah, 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 subhanallah. Geucop u yup subhanallah, geucop u ateueh subhanallah, tasbeh sekali tusuk jarum. Itanyoe sigoe lheueh kilang, sigoe peugah gob. Nyan itanyoe. Ha, Nabi Idris luar biasa. Sehingga harinya Nabi Idris sambil geuceumencop geupuasa dan malam Nabi Idris beribadat, geuseumayang dan geumeuzikir. Luar biasa ibadat Nabi Idris. Sehingga karena Nabi Idris luar biasa ibadat, rindu Malik Maut keu Nabi Idris. Lakèe idhin bak Allah lé Malik Maut. "Ya Allah, neubi idhin keu lôn, ya Allah, lôn meurumpok ngon Idris siat, ya Allah, rindu lôn keu hamba Droeneuh taat that." Gèt neupeugah lé Allah. Beudôh Malik Maut, neupeurupa droeneuh sidroe peumuda, neucok makanan syeuruga, neuba keu Nabi Idris berbuka puasa. Sehingga Nabi Idris bak watèe nyan neubuka puasa ngon makanan neuba lé Malik Maut. Sehingga lheueh neubuka puasa, neubeudôh Nabi Idris neuibadat. Malik Maut geukalon, hana geuteupeue nyan Malik Maut. Sehingga singoh uroe pakat teuk teubiet. Lam peurjalanan meurumpok saboh keubon na boh kayèe. Lé Malik Maut meucuba untuk meuminta bak Idris, "Idris, jeuet tapajoh boh kayèe nyoe?" "Bèk, nyan ata gob. Beuklam ka lheueh lôn jok makanan haleue pakon hana pajoh." Padahal ia hanya meucuba Nabi Idris. Sehingga jak, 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 jak teuk, leubeh kureueng 3 uroe, 4 uroe. Geu-eu meulaén, meulaén, meulaén lé Nabi Idris bak Malik Maut. Karena rupa sidroe peumuda lagèe kon manusia biasa. Lalu neutanyong, "Tho seubeuna jih droeneuh, man anta?" Geujaweueb, "Lôn nyoe Malik Maut." Nyoe tanyoe kon ka tacok silop. "Lôn nyoe Malik Maut." "Hai teuh, peue buet neukeunoe bak lôn? Neucabot roh lôn atawa zairan nak saweue lôn, nak ziarah?" "Lôn jak ziarah gata." Barô mangat até geuh. Barô mangat até geuh. Karena geupeugah jak ziarah, i Nabi Idris geuputa teuk heuet geuh. "Ilôn na hajat bak droeneuh hai Malik Maut." "Peue hajat?" "Lôn hawa maté." "Hai, nyan hanjeuet mayang." Hom, jitanyong bak Allah kadang jeuet. Tanyong bak Allah, idin, lalu neucabot nyawöng Nabi Idris lé Malik Maut. Keutika neucabot nyawöng Nabi Idris, dalam keutika nyan Idris meuninggai. Watée Nabi Idris ka meuninggai, Malik Maut meususah geuteuk. Ka paloe. Idris ka meuninggai, keuban cara tapeuudeb. Kareuna gobnyan nyang jeuet sut sagai, han jeuet pasoe. Sut-sut nyawöng gob sagai. Dudoe neupeuudeb lom, neupasoe nyawöng lé Allah, udeb Nabi Idris. Pertanyaan pertama Malik Maut bak Nabi Idris lheueh udeb adalah, "Wahai Idris, kiban rasa theun lôn tarék nyawöng saat nyoe?" Nabi Idris neujaweueb, "Wahai Malik Maut, andaikan saboh binatang tapluk kulét masa udeb 1000 goe leubeh sakét theun tarék nyawöng. Tapi Idris, saat nyoe cara lôn cabot nyawöng gata cara nyang cukôp leumbot. Adak leumbot, wahai Malik Maut, cukôp sakét." Nyan kalon, nyan Nabi Idris. Nabi Idris, seorang nabi, seorang rasul, mak, neucabot nyawöng lé Malik Maut deungon cara nyang cukôp leumbot, sakét luar biasa. Tanyoe nyang kon nabi, nyang kon rasul, bahkan tanyoe kon pula ulama, kon pula ureuëng saleh, kiban tatheun teungoh sakét neutarek nyawöng lé Malik Maut, subhanallah. Hai tatheun. Meukilah aki teuh geuurot lé ureuëng urot, kadang-kadang tateunak, taglung bak geuduek nyan, sakét that. Teungoh watée geusut nyawöng lé Malik Maut, soe taneuk glung. Dalam keuadaan tanyoe leumoh hana mumet lé bak watée nyan, sakét, subhanallah. Makanya neupeugah lam kitab Daqaiq, keutika manyét geucok geuseumanoe lé ureuëng seumanoe, ikheun lé manyét nyan, walau lé ureuëng seumanoe hana deuh geudeungoe. Peue treuk ikheun, bék teuga-teuga that ta-ut badan lôn, bacut-bacut taplôh pakaian lôn, sakét that tuboh lôn ban lôn piôh daripada sakét tarek nyawöng. Sakét that. Ureuëng chik geutanyoe nyang ka neuwoe meuhadab Allah, Suami geutanyoe nyang ka geuwoe meuhadab Allah, ureueng inong tanyoe nyang ka geuwoe meuhadab Allah, nèk-nèk geutanyoe, gurèe-gurèe geutanyoe nyang ka geuwoe meuhadab Allah. Peue atra nyang geupeugah-peugah lé ureueng nyan awai, peue atra nyang geudeungoe-deungoe awai theun tarek nyawöng sakét that, ureueng nyan ka geurasa. Malam nyoe lôn tukang peugah, droeneuh tukang deungoe bahwa tarek nyawöng nyan sakét that dan saboh saát Teungku meutuwah singoh bandum akan tarasa peue nyang lôn peugah malam nyoe, teumasok lôn dan teumasok ureueng droeneuh, gurèe-gurèe lôn, ureueng syik lôn, singoh tanyoe akan tarasa sakét that theun tarek nyawöng nyan mak. Seuhingga lheueh udeb keumbali lheueh neupeugah nyan, dudoe lé Nabi Idris neupeugah bak Malek Mawöt lom, "Wahai Malek Mawöt, lôn na hajat lom bak droeneuh." "Peue lom?" "Lôn hawa tamong nuraka. Soe tu'oh singoh ngon taeu azeub nuraka nyan meutamah jumôt taibadat." Idin bak Allah, jak dong bak pintoe nuraka. Geukalon lé Nabi Idris lam nuraka luar biasa azeub dum, ranté-ranté lam nuraka kala uleue luar biasa. Seuhingga meunyoe basa geutanyoe teumakot meukhot-khot. Teubiet hinan peugah lom bak Malek Mawöt, "Tatamong syeuruga siat jeuet." Lakée idin bak Allah, jeuet dong bak pintoe syeuruga. Lheueh dong bak pintoe syeuruga, eu teuk lam syeuruga nikmat ié, boh kayée luar biasa. Peugah bak Malek Mawöt, "Tatamong tajieb ié dua neuk, ié syeuruga." Keupeue? Nak puléh sakét tarek nyawöng bunoe, nak gadôh rasa yö eu nuraka saat nyoe. Idin bak Allah, jeuet tamong syarat teubiet lom. Trok lam syeuruga, lheueh wét-wét tamong syeuruga puta-puta dua geusaho kalon keunoe keudeh. Nabi Idris neukeubah silop lam syeuruga. Na'lain neutuléh lam kitab majlis bak binéh nyan. Silop. Walaupun na gurée juga nyang peugah geukeubah surban. Teubiet teuk, trok u luwa syeuruga, kheun Nabi Idris bak Malek Mawöt, "Malek Mawöt, peue? Silop di dalam." Teuma, hai peue teuma jak cok? Soe cok, jak cok keudroe keu lôn, meunan cok droeneuh. Tamong teuk jak cok silop. Trok u dalam Malek, Nabi Idris han neuteubiet lé. Kheun Malek Mawöt, "Idris, teubiet!" Han. "Idris, teubiet!" Han. Pakon han neuteubiet? Geuba ju dali gobnyan. "Kullu nafsin dzaiqatul maut." Setiap jiwa yang bernyawa pasti akan merasakan mati. Lôn ka lheueh maté. Talo 1-0 Malek Mawöt. Geuba lom dalil, "Wa ma hum fiha bimukhrijin." Ureuëng-ureuëng nyang ka lheueh tamong syeuruga hana teubiet-teubiet lé, 2-0. Peugah lé Allah bak Malek Mawöt, "Malek Mawöt, Izrail boh ka keubah ju keudeh Idris inan, gata jak joho laén." Teuma na tadeungoe geupeugah bahwa han jeuet tamong syeuruga sigohlom tamong Rasulullah Nabi Muhammad, ngon seubab nyan talo Nabi Idris, maka Nabi Idris hana neupeutreun lé u donya, neupeuduek bak langét nyang keupeuet. Pajan neupeuék langét nyang keupeuet? Bak uroe Asyura. Mak meutuwah, teungku meutuwah, meunyoe tapeugah keujadian Asyura adalah le that peurjalanan, le that keujadian-keujadian, teuma untuk malam nyoe sang ka meumada sampoe nan. Jadi, keusimpulan daripada haba ulôn tuan mak, sijeuem 40 minét, sijeuem 45 minét leubeh kureueng lôn peugah haba. Intinya adalah udeb lam donya nyoe, tanyoe seulaku hamba Allah, wajéb di ateueh geutanyoe adalah mita iéleumé agama, kareuna deungon iéleumé nyan meunjadi alat untuk amal, tawoe bak Allah singoh hana taba amai, lagée ureuëng tamong laôt hana iba kapai. Peue atra nyang teujadi bila hana taba amal, tanyoe akan teunggeulam dalam azeub malaikat Mungkar wa Nangkir. Maka keuseumpatan neujok lé Allah, sehat, masa luang, teunaga nyang neujok lé Allah, peurgunakan ata nyan mandum untuk mita iéleumé agama Allah. Seuteulah punya ilmu nyang meunyangkot deungon seumbahyang, puasa dan lainnya, beramallah. "Man amila bima alima, allamallahu ma lam ya'lam." Ureuëng nyang dimamai deungon iéleumé nyang kana, Allah akan geutamah iéleumé laén, akan geupeurunoe iéleumé-iéleumé laén keupada ureuëng nyan. Dalam bahasa ikheun-kheun lé ureuëng, na peureulée beuet bak Allah Taala, meunyoe peureulée beuet bak Allah Taala, artinya nak geutamah iéleumé laén lé Allah. Amalkan iéleumé nyang kana, insya Allah meutamah iéleumé nyang gohlom tanyoe muphom. Intinya, udeb nyoe wajéb mita iéleumé supaya nak gét akhlak tanyoe ngon Allah, nak gét akhlak tanyoe ngon Rasulullah, nak gét akhlak tanyoe ngon sesama manusia. Ngon sabab ka tabeuet aduen meutuwah, mak meutuwah, teungku meutuwah, ka taturi teuh nyang wajéb, ka taturi teuh nyang sunat, ka taturi teuh nyang hareuem, nyang meukruh, dan nyang mubah. Tentunya, watée ka taturi, tanyoe akan tapeubuet nyang wajéb dan nyang sunat. Tentunya pula tanyoe akan takeubah nyang hareuem serta nyang meukruh. Amin, amin, ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bissawab. Demikianlah sekilas iéleumé nyang dapat ulôn tuan sampaikan nibak malam nyang sangat mulia raya nyoe. Teurimong gaséh ateueh sigala peurhatian, mohon maaf atas segala kekurangan. Le that kureueng bak lôn peugah haba, ataupun teudapat bahasa nyang teupéh peurasaan, di ateueh nyan mandum mak, teungku meutuwah, aduen lôn adoe meutuwah, nyoe jaroe siploh di ateueh ulée lôn gadée beuneupeumaáh. Kemudian bila mana dalam penyampaian ulôn tuan han cocok, han sesuai dengan iéleumé gurée-gurée ulôn tuan di sinoe, nyoe harab untuk neutegur dan harab untuk neupeurbaiki keumbali. Jadi untuk keubeureukat acara geutanyoe malam nyoe, sigohlom tawoe tabeuet jaroe untuk tabaca doa. نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا الله يا كريم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أحينا بالإيمان وأمتنا بالإيمان واحشرنا بالإيمان وأدخلنا الجنة مع الإيمان. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. Hanya sekian dan demikian. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.